Na vekpi tung uah lungdam mahmah ing cih zong masa penin ah hong gen nuam ing. Kei zong Pasian hehpihna tawh a kammal dinpih thei ding bek tham loin ah mucu teng khempeuh nong muh ngei nai lo uh mate, tuni bek, tuni ciang dong ka kalsuanna uh ah tuni bekbek in ah hong mu pan na hih manun ah no zong lungdam mahmah nuteh, ko zong lungdam mahmah ung cih pen hong gen nuam ing. Pasian thu kammal kikupna sungah i pai ma in ah, mucu lam tawh kisai in mate, mucu lam tawh kisai in, kei Kuda in zongin khatvei zong pulakna, khatvei zong pulakna na nei thei nai lo ka hih manin ah tuni in ah a hih theih zah in mate a huam in ah hong gen samsam ning, i vaite zong om lai ahih manin ah, Pasian hehpihna tawh kha nga sung, kha nga sung mate, tun kha nga sung tawntung hong tonpih i biak Pasian Topa ahih manin ah Topa tungah lungdamna le a minphatna nei masa ing. A nihna ah pen bang hiam cih leh a kuamah ciat mate hih mucu sang tawh kisai in ah hong panpih mimal ciat tung uah lungdam mahmah ung cih pen hong pulak nuam ing. Tua le hih mucu sang tawh kisai in ah department kim panin ah hong panpih khempeuhte, CCF biakinn lam pan hi ta leh, ENM lam pan hi ta leh, CCWF, tua le CCED lam pan, tua le antang thungen group lam pan hi ta leh, CCYF, CCYF pen nunga committee meeting ka bawl uh a, CCYF lam pan zong nong huhna uh cia ka kicihsak a leh, a zing lamtak ciang ci mai leng, lungdam taka mate, nong panpihna pen uh hong lakkhia na hih manun ah lungdam lua ung. Tua pen CCYF lam pan zong lungdamna hong ko nuam, CCYF tungah zong lungdamna hong ko nuam ing. Department tuamtuam pan nong panpihnate uh le te tungah lungdam mahmah ung cih hong pulak nuam ing. Tua le a thumna ah mucu sanga dingin mate, mucu sanga dingin kimawlna vante khawng, tua le zat ding vante nengnenga kipan hong pia mite khempeuh hi ta leh, a nihna ah suaklu a kipan moh nengnengte, tua le a thumna ah siamahte a ding ci-in ah khat veivei mate, sabak thum le li cih dan khawng, tua le laphai yuat cih dan ta khawng, a tuamtuam siamahte a ding tattat in ah nong piakte uh hangin ah tampi tak a kam uh zong limtuam in ah lungdam mahmah ung. Tua le lina ah naupangte a ding sun an cih dan maw, bawngsa, aksa, meh cih dante mi khat mi nih in ah hong pia kiaukiau na hih manun ah lungdam mahmah ung. A ngana ah birthday sin, birthday hun tak ciangin ah birthday sinte in khat le nihte in mate, birthday cake a kipan, tua le an nek tuidawn ding a kipan hong piakhia, hong lakkhia na hih manun ah lungdam mahmah ung. Bek tham loin ah tuni ciang dong thatang lam ah hi ta leh hun piak, hun pia in, a hun ngiat pia in, ni khat ni nih maw ci-in ah nong huhnate khempeuh tungah zong lungdam mahmah ung. Tua le sagihna ah innkuan in hi ta leh, nupa in hi ta leh, personal in hi ta leh, sum le pai tawh hong pia a, hong piakhia na hih manun zong lungdam mahmah ung. Tua hong piakhiate tung zongah lungdam mahmah ung cih tampi hong pulak nuam ing. A zah tampi in ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tua teng khempeuh a neu a lian, a gol a neu ci loin ah mate nong piak bangbang uh pen ko sayin sungah mate limtakin ah kiciamteh sitset hi. Na min uh tawh, tua le nong piak vante, nate, nek theih mohte, chuchinte a kipan sayin sungah kiciamteh sitset hi cih pen hih san mun panin ah hong pulak nuam ing. Tua le a diakdiakin ah tuni ciang dong kha li le nipi khat sung ci mai ni, kha li le nipi khat sung Siamah Man in ah, Siamah Man tung zongah lungdam mahmah ung. Pasian maitang enin a hunte, a nite, hong piaknate, a gim a tawlnate khempeuh Siamah Man tungah Pasian in a zah tampi in ah thupha hong piaksak semsem ta hen. Bek tham loin ah thungetna ah hong panpih, thungetna ah hong phawk den ahi, thu hong ngetsak den, phalvak thungetna ah hi ta leh, antang thungetna ah hi ta leh, pawlpi sungah huamkim thungetna ah hi ta leh, mimal ciat ko Mucu teng a ding thu hong ngetsak den mimal ciat tungah lungdam mahmah ung cih zong hong pulak nuam ing. Tua le a tawpna lamah, lungdam kohna tawpna lamah theihsak ding mate, theihsak ding le tawmcik ka gen nop om in ah, tua pen bang hiam cih leh tuni ciang dong lam hong mapi hong makai Pasian hi mah, i patna le i tawpna Pasian ahi mah bangin, hih Mucu sang zong cikmah hun in ah nong mangngilh mah loh mah bang un, nidang ciang zong hong panpih semsem lai un. Mucu sangah a kisam van nengneng tampi tak om lai hi. Tuate khempeuh a piakkhia nuam i om a leh kongkhak kihong den hi cih pen hong zasak nuam ing. Tua le siamahte nong, a tawpna ah siamahte khat veivei tak ciangin ah nong muhna uh ah, nong etna uh ah, ka kisapna uh le tha nong ngah lohna uh tampi om kha thei ding hi mah ta se leh, tuate khempeuh Topa min tawh hong maisak unla, ko zong a hih theih zah un ah Pasian maitang en a hanciam in kalsuan semsem ding hi ung cih pen Mucu lam tawh kisai in ah tomno lungdam kohna le zawnna hong nei nuam ing. Ahi a leh, tu in ah, tuni in ah Pasian thu i kikup ding thu lamah pai ni inla, tuni in ah Pasian thu kikup ding in ah kong teel Lai Siangtho hong sim masa ning. Isaiah a lian 53 a neu 4 le 5. Isaiah a lian 53 a neu 4 le 5 hong sim ning. Amah in eite natna teng thuakin eite gimna teng pua khin taktak hi. Ahi zongin eite in amah pen ama mawhna hangin Pasian in a gimsak gimna a thuak bangin i ngaihsun hi. Ahi hangin eite khialhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamna hangin damna i ngah hi. Isaiah a lian 53 a neu 4 le 5 tungtawn in ah thulu dingin ah kong teel pen Topa Jesu gimthuakna thusim cih hi ding hi. A thulu dingin ah Topa Jesu gimthuakna thusim cih thu tawh kikhum toto ding hi hang. Ki-apna le thungetna tomno nei pak ning. Pa aw, na tungah lungdam thu kong ko hi. Tuni in ah ka dinpih ding thu kong nget mah bangin ah Topa Pasian aw, tuni mahmah in zong dinpih zo dingin ah lampi hong makai na hih man na tungah lungdam thu kong ko hi. Bek tham lo in ah Topa, kei a kipan a za a ngai mimal ciat ka nuntakna uh ah lungsim pumpi kha ah ka kisap bang un ah thupha hong hisak ngiat inla, Kha Siangtho Pasian in ah ka muk ka kam, ka lei ka dang, ka nuntakna Topa hong zang ngiat in, ka nuntakna ki-ap kik in, sihna pan thokik Topa Jesu min suangin ah thu kong ngen hi, Pa Pasian. Amen. Hih Isaiah laibu pen i et tak ciangin ah a gelh a atpa pen kua hiam cih leh amah Isaiah, prophet Isaiah mah hi. A lai gelh hun pen, hih laibu a gelh hun pen BC 740 panin ah BC 680 pawl in Kanaan gamah a gelh laibu hi ci-in ah ki-um a zong kisang hi. Isaiah pen in hih laibu a at lai-in ah thupi a sak penpen le a ngimna bulpi pen bang hiam cih leh Pasian a kihta lo kumpi manna kisia dinga Pasian a kihta, Pasian lung a tuak Messiah manna kip tawntung ding hi cih pen hih Isaiah in thupi taktakin ah hih laibu sung panin ah a genna, a gen hi cih pen kimu thei hi. Tua ahih manin ah hih Isaiah pen pawlkhatte in koici bangin ah na mu hiam cih leh evangelical prophet cih dongin ah na mu uh hi. Isaiah bang hang hiam cih leh hih Isaiah pen in a laibu sungah Isaiah zah in mate thukham lui ah i Topa Jesu, i Topa Jesu Khazih le a nasepna zah in ah mate a dang thukham lui laibu sungah koimah ah kimu thei lo hi. Isaiah laibu bekah i Topa Jesu i a nasepna le gimthuakna teng khempeuh pen hih thukham lui laibu Isaiah sung bekah kimu thei hi cih pen a masa penin ah hong gen nuam hi ing. Bek, tu-in ah bang hiam cih leh Timote masa a lian 2 a neu 4 sungah bang mu thei i hiam cih leh mi khempeuh in hotkhiatna ngah in thuman a theih kim ding Pasian in a deih hi cih kimu thei hi. Timote masa a lian 2 a neu 4 sungah i muh mah bangin ah, tuni-in ah Pasian in a lian mahmah a deihna pen bang hiam cih leh, mi khempeuh hotkhiatna ngahin thuman i theihkim ding i Topa Pasian in thupi sa mahmah hi cih pen kimu thei hi. A kammal sung nangawn zongah kimu thei ahih manin thupi mahmah hi. Tua hotkhiatna thuman thutakin mi khempeuh mawhna thaman sihna hell sung panin ah i suahtak theih nadingin ah lam khat bekbek a om i Topa Jesu hi cih pen hih san mun in ah hong pulak nuam hi ing. I Topa Jesu in eite adingin singlamteh tungah haksa takin sihna hong thuakin han sungah phuma omin, bek tham loin ah a thu a omsa mah bangin, a gensa mah bangin, ni thum zawh tak ciang sihna zo in Kha Siangtho vangliatna tawh hong thawhkikna hangin Pa Pasian in mite khempeuh tungah bang hong pia hiam cih leh tawntung nuntakna hong pia zo hi cih pen kammal sungah kimu thei hi. Thuman tua thu a um a, a sang mite bek Pasian ta suahna Pasian in hong pia hi cih kimu thei hi. Topan minthannate khempeuh tang tawntung ta hen. I thulu i nuai ah mate a chet nih nam nih tawh kikum toto ding hi hang. I thulu pen Topa Jesu gimthuakna thusim cih ahih mah bangin ah, nambat khatna ah, hih i Topa Jesu gimthuakna thusim a thei mi le a thei lo mite tungah Pasian i muhdan, ahih kei leh Pasian i muhna le mihingte i muhdan, mihingte i muhna cih thu tawh kikum toto lai ding hi hang. Pasian i muhdan en masa le hang. Pasian in vantung panin ah leitung hong etsuk tak ciangin ah mihingte pen koici bangin ah hong mu hiam cih leh mi nam nih bekin ah hong mu hi. Tua mi nam nihte pen kua le kua hiam cih leh kha mi le kha mi lo ci-in ah hong mu ziau hi. Kha mi i cihte pen Topa Jesu a nei mite hi a, kha mi lo i cihte pen Topa Jesu a nei lo mite hi uh hi cih pen Pasian i muhna pen piatta peuhmah, bangci ding, lumio khuecha bangmah om het lo. Hih pen Jesu a nei mi maw, hih pen Tapa a nei mi maw, hih pen Tapa a nei lo mi maw cih pen Pa Pasian in hong et tak ciangin ah hong mu ziau hi. Tua le a nihna ah pen bang hiam cih leh mihing muhna ah, ei le ei i kimuhna ah koici danin ah Pasian a thei mi le a thei lo mi kimu hiam cih pen gen toto lai ding hi hang. Mihingte i ei le ei i kimuhna ah ahih leh kha mi le kha mi lo pen thakhat thu ah mit i etna tawh kikhentel thei lo hi. Gentehna ah bang tawh kibang hiam cih leh, gultui le vasatui pen a puatham lamah kikhentel thei lo, kibang mahmah hi. Ahi hangin ah a sung lamah pen kidang mahmah hi. Hong keuh tak ciangin ah khat pen vasa, khat pen gul cih dan ah, in ah amau i mate a quality a hihna taktak pen uh hong kilat tak ciangin ah kidang mahmah hi. Tua mah bangin Pasian a thei mi le a thei lo mite i a puatham lamah mate, hih dan a kikhawm ciat hi hang, kibang tek hi hang, ahi hangin ah i sung lamah pen bang na kidang mahmah hiam cih leh gultui le vasatui a kidan mah bangin ah, bangci ding, i sunglam i quality mate pen na kidang mahmah hi cih pen gen nuam hi hang. Tua bangin Jesu a thei mi le a thei lo mite bangzah takin ah Pasian muhna ah kidang i hi hiam cih pen i et cih pen gen nuam hi hang. Mihing muhna sang, hih san munah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, mihing muhna sangin ah Pasian muhna pen thupi zaw a, i nuntak sungah Pasian muhna ah kha mi, Jesu a nei mi i hih ding pen thupi masa penpen hi cih pen nambat khatna, Topa Jesu gimthuakna thusim a thei mi le a thei lo mi tungah Pasian muhna le mihing muhna cih tawh nambat khatna i kikup zawh zah hi henla, nambat nihna ah pen bang hiam cih leh Topa Jesu gimthuakna thusim a thei mi le a thei lo mite tungah Pasian kamciam ahih kei leh Pasian i thukhenna cih nuai-ah en toto lai ding hi hang. Piancil a lian 16 panin ah a neu 21 dong en le hang, bang thu mu ding i hiam cih leh, Abraham te innkuan thu mu thei ding hi hang. Hih Abraham te innkuan sung panin ah kuate i nuntakna tawh en nuam i hiam cih leh, gen nuam i hiam cih leh, Ishmael i nuntakna le Isaac i nuntakna tawh enkhawm lai ding hi hang. Tuni in ah Ishmael nuntakna en masa lehang. Ishmael pen Abraham le Sarah i salnu ahi Hagar sisan sung pan a suakpa hi. Tun i et ding pen Ishmael le Isaac te i nuntakna a kidan zia le tua amau tegel tungah Pasian i kamciam le Pasian i thukhenna pen en ding hi hang. Hih Ishmael pen bang hiam cih leh amah pen leitung ngeina, mate, leitung ngeina tawh a suak ahih manin, bang hiam cih leh leitung si le sa tawh kisai, leitung nate bek deih a, a nasep pen bang hiam cih leh mi khempeuh a langpangpa hi cih pen Pasian kammal sungah kimu thei hi. Piancil a lian 21, a neu 10 le a neu 10 panin ah 13 en lehang. Pasian kammal in bang ci hiam cih leh, Pasian in sila numei a tapa tawh lawnkhia in gam luah thei lo ding hi, ci-in ah Abraham tungah na gen hi. Tuni in ah Jesu, Topa Jesu a thei mi, a thei lo mite pen Ishmael nuntakna a nei mite hi hang. Leitung nate muangin, leitung nate i muang i hih manin ah leitung nate tawh nungta nuam hi hang. Kha lam thu ahi singlamteh tungah Jesu sepsaksa thute pen, Jesu sepsaksa thute pen bangci ding, thusim lo hi, thusim lo hi. Tua leh bang hiam cih leh, bangci danin ah ngaihsun lai a hiam cih leh, a haihuai, a haihuai thu ah ngaihsun hi cih pen hih Ishmael nuntakna tungtawn panin ah ei i nuntakna tawh kitehkhin in ah i gen nop hi. Tua leh Pasian, tua bek tham lo in ah, hih Pasian a thei lo mite, Jesu a sang lo mite in kua langpang hiam cih leh, hong bawlpa Pasian langpang a, bek tham lo in ah Pasian mi le tate zong langpang nuam hi cih pen Ishmael nuntakna tungtawn panin ah i muh zawh hi hen la. Tua leh Isaac nuntakna en hi lehang. Hih Isaac pen bang hiam cih leh, amah pen bel Abraham le Sarah te i sisan tawh a suak hi loin a hi thei nawn lo thu tungah, mate, Pasian i vangliatna tawh a suakpa, Pasian i kamciam tawh a suakpa Isaac hi cih pen Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tua ahih manin hih Isaac pen in bang hiam cih leh, amah i a lungngaih penpen pen bang hiam cih leh, Pasian thu bek lungngai nuam hi. Pasian thu bek lungngai a, Pasian in hong bawlsaksa, mate, Pasian i hong bawlsak nate khempeuh, thuphate khempeuh mu nuam, sang nuam in ah, Pasian i thupha lam a delhpa hi. Piancil a lian 24, a neu 63 ah koici bangin ah Pasian thu mu thei i hiam cih leh, Isaac pen bel Pasian thu nitak simin Pasian thu lungngai dingin gamlakah pai den hi cih kimu thei hi. Tua ahih manin ah Ishmael le Isaac pen mihing lam pan unau hi mah, ahi hangin ah bangzah takin ah a sungtawng a nuntakna uh a kidang hiam cih pen kimu thei hi. In Isaac pen bel, Ishmael pen bel Pasian a langpangpa, a mite a langpangpa, leitung a deih a, a it a, a it a, leitung nate a delhdelhpa ahih laitakin, Isaac pen bel Pasian i kamciam tawh a suakpa Isaac pen bel bang hiam cih leh Pasian a theipa pen bel Pasian thu lungngai nuam den, Pasian thu zong thupha zongin ah bang hiam cih leh, nikhat nikhat a tun simin mate, nitak lam ah gamlakah pai-in Pasian thu lungngai dingin ah, Pasian tawh kipawlkhawm dingin ah gamlakah pai den hi cih pen Lai Siangtho in ah hong gen pen tuni-in ah pulak kik nuam hi ing. Tua ahih mah bangin ah tuni-in Topa Jesu a thei mite pen Isaac nuntakna a nei mite hi hang. Kha thu lam bek deihhuai sa-in nungta in singlamteh tungah hih Pasian a thei mite pen in singlamteh tungah i Topa Jesu in hong thuaksaksa, hong sepsaksa nate khempeuh kei a hi, kei a ding hi, kei a hi ci-in ah sang thei-in, Pasian thu lungngai-in, ngaihsun phapha-in, a piang bangbang, a tuak bangbang thu ah Pasian vangliatna, Pasian i hehpihna le Pasian i gualzawhna a mu dente hi cih pen Pasian a thei mite, Isaac nuntakna a nei mite tungah i muh theih nuntaknate hi cih pen kipulak kik nuam hi hang. Tua le Ishmael le Isaac pen bang hiam cih leh mihing lam pan bel unau hi mah hi. In Ishmael le Isaac pen in ah a pa uh ahi mate Abraham inn ah a nih uh a mate omkhawm, an nekhawm, tui dawnkhawm bek tham lo in ah a pa Abraham uh pen pa aw ci-in ah samkhawm hi, samkhawm uh hi. Tua bangin tuni in ah leitung bup ah a om yongcitu Pasian a thei mi hi ing ci-a a kici mite khempeuh, tapidaw hi ing ci-a a kici mite khempeuh in ah bang hiam cih leh i Topa Jesu a nei mite hi ta leh, a nei lo mite hi ta leh, Pasian biakbuk sungah, Pasian biakbuk sungah Pasian biakhawm, tua le tui kiphum khawm, khomun ne khawm, dawn khawm, sawma khat pia khawm, phatna lasa khawm, thu ngen khawm, antang khawm, Pasian pen Pa aw ci-in ah samkhawm ciat hi hang. Ahi hangin ah Pasian in hong muh tak ciangin ah koici bangin ah hong mu ding hiam? Ishmael nuntakna bangin ah hong mu ding hiam? Isaac nuntak bangin ah hong mu ding hiam cih pen Pasian muhna thupi zaw hi. Eimah lam panin ah Pasian thei ing, Pasian bia ing i cihte pen Pasian i san loh, Jesu a nei lo i hih khak a le bel a lauhuai mahmah nuntakna, Ishmael nuntakna a nei mi hi ding, hi kha ding hi hang cih pen kigen nuam hi hang. Tua le hih teng khempeuh, te, dena ka gente, Pasian bia khawm, tui kiphum khawm, khomun ne khawm, dawn khawm, sawma khat pia khawm, phatna lasa khawm, thu ngen khawm, antang khawm, Pasian pen Pa aw ci-a sam khawm tek mah hang. Tua teng khempeuh i nuntakna, i personal, i nuntakna sungah khiatna nei-a Pasian a thei mi i hihna bulpi pen in ah bang hiam cih leh Topa Jesu gimthuakna thusim a thei mi, a sang mite i hihna hi cih pen hong gen nuam hi ing. Tua ahih manin ah Topa minthannate tang tawntung ta hen. Hih Pasian bia ing ci-in ah lungdam takin ah biakbuk sungah Pasian phatkhawm ziahziah i a khiatna bulpi tak le a khiatna a neih mahmahna bulpi pen bang hiam cih leh Topa Jesu i neihna hi. Topa Jesu pen ka gumpa ka tanpa hi ci-a i sanna hangin ah tua teng khempeuh a yahta a limcitna hong kilatna hi cih pen hih san mun in ah hong gen nuam hi ing. Tua ahih manin ah tuni in ah a kuamah ciat kua, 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 kua cih kici lo in ah i nuntakna ah Ishmael nuntakna mate a nei i om khak zenzen a le ei sung pan zong, ei Zomi sung pan zong mate Ishmael nuntakna Pasian a thei lo mi, Jesu Topa bel bia in ah ei hang sunglam a hawm khingkhian mi i hih khak ding pen lauhuai mahmah hi. Tua dan mate ei le ei kingaihsun a i hih khak zenzen a le, tua dan i om khak zenzen a le, a manlang in ah Topa zuankhawm ding hi hang cih pen a tawpna lamah hong pulak nuam hi ing. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu gimthuakna thusim a thei mite Pasian i muhna, muhdan le mihingte muhdan bangzah takin ah van le vawlei, van le lei a kigamlat bangin ah mate Pasian i muhna ah Pasian a thei mi le Jesu a nei mi le a nei lo mi pen bangzah takin ah kidang hiam cih pen kimu thei. Tua mah bangin ah a nihna i et pen Topa Jesu gimthuakna thusim a thei mite nuntakna tungah Pasian i thukhenna le kamciamna. Pasian i thukhenna pen bel bang hiam cih leh Isaac nuntakna a nei, Jesu a nei mite i thukhenna le kamciam pen bel bang hiam cih leh vantung a luah dingte, Topa Jesu tawh a nungta khawm dingte, nuam kha lamah mate nuam a sa dingte hi hang. Ahi hangin ah Ishmael nuntakna a nei kha mite pen bel bang hiam cih leh gam luah lo ding ci-in ah a kammal sungah a om mah bangin ah vantung a luah lo dingte ahih manun ah lauhuai mahmah hi cih pen tuni in ah kong gen zawh hi hen la, i vekpi in ah hehpihna tawh Isaiah a lian 53 a neu 4 le 5, Topa Jesu gimthuakna thusim i theihtheih nading in ah hih lai i theihtheih semsem nading in ah i nuntakna na a sep semsem theih nading in ah Pasian zahtakna tawh dingkhawm ni in la, hehpihna tawh Sia Khup in ah hih teng pan slide tawh hong thusak in la mate. Pasian zahtakna tawh dingkhawm a simkhawm ding hi hang. I simkhop dan ding pen hong gen pak ning. I simkhop dan ding pen koici dan hiam cih leh, eite cih i muhna munah keimah kici ding hi hang. Tua le I i muhna penah ka, mate, KA ka cih pen citek ding hi hang. A kingah dia, a simpi dia. Ei kei le zong Lai Siangtho puatek ding hi ve hang mate, Lai Siangtho ei kei le zong phone sung zongah. I mu a leh mate, Isaiah a lian 53 a neu 4 le 5 pen dena ka gen mah bang in ah, eite cihna penah keimah kici ni in la, I i muhna ah ka cih pen ci ding hi hang. I muh a leh i vekpi in ah simkhawm ni. Amah in keimah natna teng thuak in keimah gimna teng pua khin taktak hi. Ahi zongin keimah in amah pen ama mawhna hangin Pasian in a gimsak gimna a thuak bangin ka ngaihsun hi. Ahi hangin keimah khialhna hangin amah kiliamsak a, keimah mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna ka ngah a, ama liamna hangin damna ka ngah hi. Lungdam lua. Tua bangmah in ah i omna peuhpeuh ah mate, kei a ding in ah, ei a ding in ah sim phapha, ngaihsun phapha, lot ngah phapha, pulak phapha lehang, Topa Pasian in i lungsim, i pumpi kha ah a lamdang takin ah na hong sem ding hi cih pen gen ngam hi ing. Lungdam lua. I vekpi in ah tukhawm kik ni. A tawpna lamah naupangte in a sim Lai Siangtho mate, Isaiah a lian 54 a neu 2, na buk mun khan inla, na tenna puanbukte kizalsak in, cilbawl kei in, na khaute sausak inla, na khetphimte khenkip in, a cih mah bangin ah, tuni a kipan kha lamah Pasian thu tawh i buk munte khansak ni inla, i tenna puanbukte zalsak ni inla, cilbawl het loin i khaute sausak ni inla, i khetphimte kha lamah kiptakin khenkip ding hi hang cih pen tha kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah, tua dan a kha lamah i buk munte khansak masa peuhpeuh lehang, i nuntakna ah, i nuntak sungin i vai teng khempeuh mate Pasian in tavuan hong la pelmawh ding hi cih pen a tawpna ah hong gen nuam hi ing. Lungdam lua. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.